Semua ni si Dato magbut-but guys nga saag. Kuha ni igagaw ni Dato adlaw. Oh my God! Wow! Dato, unsa may sulti nato nimo Dato sa mga 49 video nato diha? May hapon guys sa mga viewers. Unsa may imong ikasulti sa imong igagaw sa Surigao nga nagpadlak na madlak kadto? Padayon lang ang padlak kung di papakusin. Igagaw mo to nimo, wala ka mo apil pag pumadlak. Wag ko apil kay kuan. Busy mi karon sa among project. Unsa may imong una-una Dato sa gibuhat sa imong igagaw ni Dato adlaw? Padayon lang siya sa iyang gihimo kay iya man ang katungod nga mamadlak siya. Nga ikaw wa kay himuon. Mintras buhi pa siya, mamadlak siya. Ikaw wa kay himuon. Wala pa ko himuon karon. Magtiltig siya ako kay busy ko ron. Anong ginganlan bugag Dato magbut-buot? Unsa may Mo lang akong pangalan nga dato magbuot-buot ko kay magbuot-buot magugog buhos bisag di ko suguon. Buot-buot kong tiltig bisag katiltigan. Unang nabansagan dato magbuot-buot. Wala na day. Ano hinungdan? Una hinungdan. Moro to guys. Mayong hapon og daghang salamat sa inyo tanan. Salamat sa 49 video. Grabe. Dato ko buot yun. Buot-buot yun. Buot-buot ang iyang termino.